Imahanda la baba baba sika. Iyenterebebebebebebe. Hi ka ta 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 ta. Ba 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 ba. Yere kastela la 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 la. Uyesabeka yengwenyama. Phethe amandla njengengubo. Hleli kwalesithathu izulu. Izulu lesihlalo sakho. Mhlaba wabasenabelo sakho. Uthena usanabele emhlabeni. Wase uyalibuka lana naseSwatini. Wase uyakhipha ukhipha i-order. Uthi asikubinte. Asikubinte. Hallelujah. Kwenyama wena waphakathi. Nkosi Ndlovukazi. Bhekazi. Hallelujah. All protocol observed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Wena logibela liphaphe lekharu. Wena onguye. Wena lo wawukhona lo mhlaba ungakasekelwa. Thank you, my Father. Thank you, my Jesus. Holy Spirit siyabonga. Holy Spirit siyabonga. Moya Ngcwele siyabonga. Sibonga ukuhlamahlama kwakho kule ndzawo. Siyakwemukela, siyakwemukela. My God and my Father. Gogodla webandla. Siyawuvusela egameni lika Jesu. Hallelujah. Nangisasuka thole le message yekudala. Ngithinte ngiyayiva itheme. Hallelujah. Ngiyayiva itheme. Emane kunendzaba lebengifuna mina. Inyama yami lebeyifuna ngwenyama. Wena waphakathi. Kuthi bengayikhuluma la. Ithi lendzaba hamba utshele labalungile kuthi kutabahambela kahle. Hallelujah. Uthi the MC la, hayi MC, program director, ngoba MC usho ukuthi mental case. Hallelujah. Bese bashito kuthi sibongo sami sakaMaseko ngibuya lekalanga ku Chief Josane. Hallelujah. Kwendlula konke inkosi yangentela umusa. Ngicabanga ukuthi bengone kakhulu kwenendlula nonke lona la. Sono sami bekungukuthi Jesu bengingadani naye. Wase uyayilamlela lempilo. Nake ngidlule kuyilamleleni. Ngithe ngisaqhubeka ngisebenza umsebenzi wemali elikhikhi lami. Wakhulumisa lempilo yami. Wathi manje wena ngikwenta umlinzi. Hamba wena uyoshaya impalampala. Umemetele ukuthi Jesu Kristu uyabuya masinyane masinyane. Abanawulibala. Ngimve kahle umhlabeleli. Nakathi uyawubuya masinyane. Alonde ibandla lakhe. Nakakhuluma ngaleli bandla. Khuluma nganaba labaready. Khuluma nganaba labalungele. Akakhulumi ngala labalungile. Ngobe kulunga kwendalo kakunandzawo lena siyakhona. Hallelujah bazalwane. Sekufisha kakhulu kwami. Sengito summarize. Uthithe program director. Lo wesine uye athi angisadi ukuthi ngidawuthi. Kukhona mina lengitakusho. Haleluya. Uthi manje wena Jeremiya, ngiyabona usejele. Leli jele lovalelwe kulo liletha lusizi letinhlungu, ngoba uma usejele kawenti intsandvo yakho. Manje sewuthi yena manje ngibite, ngibite, ngtakuphendvula, ngitewumemetela emandvulo kuthi uyabitwa uNkulunkulu. Ngitoniniketa nyalo inetwork yaNkulunkulu. Sine MTN la kaNgwane, kune Vodacom eSouth Africa, kuna Mozambique Tele Mozambique. Ngitewumemetela nayo inetwork yaNkulunkulu kuJeremiah 33 verse 3. That is the cell number. Ngibite. Uthi tena sawungibitile ukhiphe sethembiso, uthi kulesithembiso ngitawuva mina uNkulunkulu bese ngiyaphendvula. Ngithi ngingaphendvula bese kunetintfo nati lebesolo ungatati wena. My God and my Father, ngithe ngisamlalele emoya ongcwele wathi hayi, khona kunalabadawuthi nabashaya bathi Jeremiah 33 bese bathi chapter 17. Ngubaphi labo? Ngunaba lakhulume ngabo kimi moya ongcwele wathi Timotheo wesibili chapter 3. Haleluya. Kuleti nsuku tekugcina bantfu batawuba nesimo sekwesaba uNkulunkulu, babe bangamesabi ngwenyama silo sikhulu. Ngitewumemetela kuthi laba batawubamba le cell number bayishaye bayithole impendulo. Uthi umfundisi akhotha Jakobe ngunaba labalungile. Noma ungayifaki airtime yakho, uma ungakalungi angeke umthandazo wakho uvakale. Haleluya. Uma unesimo sekwesaba uNkulunkulu kepha ungamesabi yena, noma ungawafaki ema minutes, that's the number is busy, the number is not available. uNkulunkulu kunebantu bakhe laba labeme ngalendlela layifunako, laba labatawenta intsandvo yaNkulunkulu, ngibo lalabatawuthatha lelive baliphakamise balimikise kuye. Nangabe sitawuthi sishaya lucingo kube khona naba labangamesabi uNkulunkulu labanesimo batasidisturb endleleni, batasiphazamisa. Kunemhlabeleli lothi mangibe ngilothembekile ngingakuhluphi endleleni. Bekungaba njani Maswati sithi njengoba sicala lo 2024, Nkosi uthi dasibide asibe ngilabathembekile singakuhluphi endleleni. Haleluya bazalwane. Ngisa-summarize, khuluma kahle umfundi Islamini. Uthi Pilato wathi asalitekile licala wase uthi bhekani lo sigwebo nasikhipha, bhekani lo muntu. Jesu Kristu uyindvodza yekubhekwa. Haleluya. Hayi ngobe umbheke noma simo sivuma noma singavuma. Muve phela Paul athi lalela lapha yeTimotheo, shumayele kusikhathi noma kungesiso. Timbi bazalwane letikhathi lesikudo. Mhlekazi, Ndlovukazi, timbi letinsuku, timbi letinsuku. Nabe ungamfundza lo Timotheo 2 chapter 2 verse 3, ubeka ukuthi ngisho nebantwana abasalaleli batali. Ubonana uthi ufundza tindzaba noma uthi ulalela tindzaba, bantwana kabasesabi ukukhipha ingati. Timbi letinsuku, bantfu banesimo sekwesaba uNkulunkulu, babe bangamesabi. Live ngelive linesichwaga sakhona lesibusako, noma inkosi yakithi beyingenta ibudget isi 3 trillion kuthengwa tikhali, singeke sikhone. Sitawukhona singenasikhali uma siphethe nathi tikhali etingasito tenyama. Lala khuluma kahle Paul, athi kwakugcina qinane enkosini nasemandleni ayo lamakhulu, hlome tonke tikhali. Akasho AK47. Haleluya. Timbi letinsuku, sinye lesikhali sisedvolweni, sisemthandazweni, sisetinyembetini. Muve kuthuthini isambulo, uthi kunengilosi lekhongotela tinyembeti talabangcwele, itibhice nempepho, iyotibeka esihlalweni. Bekungaba njani asingaba ngemaSwati sikhale, sikhale kuJehova, tatikhongotela letinyembeti? Akunendzaba ukuthi teminyaka lemingaki, akunendzaba ukuthi tanini nini, ekhaya kayibalwa iminyaka. Bayethe kwenyanga wena waphakama.